Formaður Framsóknarflokksins segir óheppilegt að Bjarni Benediktsson hafi verið í samkvæmi þar sem sóttvarnareglur voru brotnar. Píratar krefjast afsagnar og segjast vera tilbúnir til að styðja minnihlutastjórn Framsóknar og Vinstri grænna. Bólusetningar gegn COVID-19 hefjast í flestum ríkjum Evrópusambandsins á morgun. 10.000 skömmtum var dreift til landa innan evrópska samstarfsins í dag. 10.000 flutningabílstjórar eyddu jólunum í umferðarteppu við Ermasundið vegna ferða og flutningstakmarkana frakka. Bresk stjórnvöld vonast til að umferðin komist í eðlilegt horf í kvöld. Erfitt verður að búa til mannvirki til að verjast jafn stórri skriðu og fjall á Seyðisfjörð fyrir jól. Vörn byggðarinnar fyrir aurskriðum verður helst náð með því að veita vatni hraðar úr jarðveginum. Á 7. tug kvikmyndagerðarmanna hafa skorað á menntamálaráðherra að fela Listaháskólanum að sjá kvikmyndanám á háskólastigi. Enn hefur ekki verið tekin ákvörðun tilhögun námsins sem á að hefjast næsta haust. Gott kvöld. Dreifing á bóluefni Pfizer hófst innan Evrópusambandsins í dag en áætlað að bólusetningar hefjist þar á morgun. Forseti framkvæmdastjórnar sambandsins segir daginn marka þáttaskil en að ekki megi hrósa happi of snemma. Bóluefni framleitt í verksmiðjum Pfizer í Belgíu en fyrstu skammtarnir komu til landa innan evrópska samstarfsins í morgun. Ríki fá 10.000 skammta í fyrstu sendingu en samband hefur þegar samið 300 milljónir skammta frá lyfjafyrirtækinu. Flest ríkin hefja bólusetningar á morgun en Ungverjaland, Slóvakía og Þýskaland riðu á vaðið í dag. Dieser Impfstoff ist der entscheidende Schlüssel, diese Pandemie zu besiegen. Er ist der Schlüssel dafür, dass wir unser Leben zurückbekommen können. Þjóðarleiðtogar hafa margir lýst yfir ánægju sinni í dag en smitum hefur fjölgað víða í Evrópu á síðustu vikum. Und das ist der Gamechanger, das ist der Anfang vom Sieg über die Pandemie. Sem que nós esqueçamos que neste momento ainda estamos no início do inverno, há ainda uma fase, combate muito difícil para fazer. Pilnīgi noteikti vēstījums laimīgu jauno gadu. Iespējams, tā ir man personīgi gaidītākā dāvana kopš bērnības. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins segir daginn marka þáttaskil. Our European vaccination days are a touching moment of unity. And a European success story. Heilbrigðisyfirvöld hafa þó ítrekað að áfram þurfa að sinna sóttvarnareglum til hins ýtrasta, þar sem sigur sé ekki í höfn. We have to continue being careful. We need to protect ourselves and our loved ones from the virus. Íslendingar fá 10.000 skammt á mánudag og síðan 3.000 vikulega. Áætlað að bólusetningar hefist á þriðjudag. Tilfelli af nýju meira smitandi afbrigði koronaveirunar greindust í dag á Spáni, í Svíþjóð, Frakklandi og Sviss. Í öllum tilfellum var fólki sem greindist nýkomið frá Bretlandi en þar kom afbrigði fyrst upp í september. Útbreiðsla þessa nýja afbrigðis hefur orðið til þess að fjöldi ríkja hefur hert mjög skilyrði fyrir komu fólks frá Bretlandi. Ekki að gert ráð fyrir að smitið hafi áhrif á áætlanir bólusetningar. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra og formaður Framsóknarflokksins segir það vera óheppilegt í alla staði að Bjarni Benediktsson hafi verið í samkvæmi þar sem sóttvarnareglur voru brotnar. Hann telur þó ekki að Bjarni þurfi að segja af sér. Bjarni baðst í gær afsökunar á því að hafi verið í samkvæmi eða sölusýningu í Ásmundarsal á Þorláksmessu þar sem sóttvarnareglur voru brotnar. Hann hafi einungis verið þar í stutta stund og það hafi verið gáleysa að veita því ekki athygli að reglum væri ekki fylgt. Bjarni telur ekki að málið kalli á afsögn hans og undir það taka samherjar hans í ríkisstjórn. Katrín Jakobsdóttir sagði í fréttum í gær að þetta skaði hins vegar traust á milli stjórnarflokkana. Sigurður Ingi vonar að þetta grafi ekki undan samstöðu almennings í sóttvörnum. Auðvitað er þetta óheppilegt í alla staði og það er ekki gott fordæmi fyrir aðra svona eins og frásögnin af þessu. Stjórnarandstaðan hefur vilja skoða þann möguleika að Alþingi komi saman milli jóla og nýjárs til að ræða þetta mál. Óformlegar viðræður hafa verið í gangi milli formanna nokkurra þingflokka samkvæmt heimildum fréttastofu. Píratar hafa íhugað að leggja fram vantrauststillögu á Bjarna. Þá finnst mér þessi afsökunarbeiðni ótrúverðug. Það hafa líka komið fram trúverðugar ábendingar að hann segi ekki rétt frá atburðum þessa kvölds sem ég stöðu þetta mjög alvarlegt ef satt reynist.
Sömuleiðis eru hans viðbrögð að neiti að víkja vegna þess að hann að sinna svo mikilvægum verkefnum stórkostlega hrokafull, svo ekki sem meira sagt. Það hafa til dæmis heilbrigðisráðherra Nýja-Sjálands landlæknir Skotlands sagt af sér vegna brotasóttvarnarreglum einmitt vegna þess að þau vilja ekki standa í vegi fyrir þeim mikilvægu verkefni sem þau eru að vinna. Ef Bjarni vilja ekki víkja þurfi sjálfstæðisflokkurinn að fara úr ríkisstjórn. Það eru aðra leiðir heldur en að halda Bjarna Benediktssyni í fjármálaráðuneytinu. Ég veit að Píratar og ég fyrir mitt leyti myndi styðja minnihlutastjórn Framsóknar og Vinstri grænna ef við fengjum kosningar að vori og breytingar ákvæði stjórnarskrá. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar telur að ferðaþjónustan geti byrjað að rétta úr kútnum eftir áramót samhliða bólusetningum. Hann vonast eftir tæplega 1 milljón ferðamönnum hinga til lands á næsta ári. Allt bendir til þess að bólusetningar hér á landi hefjist snemma í næstu viku. Samhliða fréttum af bóluefni eru vísbendingar að ferðaþjónustan gæti tekið við sér fyrr en fólk átti von á. Leið og þessar fréttir fóru að berast bóluefni núna fyrir mánuði tveimur síðan. Þá tóku leitir að ferðalögum við sér. Það svona fyrsta skrefið í því að fólk fer að láta sig dreyma ferðalög og skoða mögulega áfangastaði og það segir okkur að fólk hefur aukna trú á því að það verði hægt að ferðast. Allur gangur á spám sérfræðinga fyrir ferðaþjónustuna á næsta ári, en talað hefur verið að ferðamenn gæti orðið allt frá 600.000 og upp í 1 milljón. Ég alltaf leiður mér að vera bjart síðan á það að við getum náð vel upp í þessi 800-900.000 ferðamenn á næsta ári, en það hins vegar alveg ljóst að til þess þurfa hlutirnir að ganga upp, varðandi ýmislegt sem við höfum ekki stjórn á. En það sem er lykilatriði það að við gerum sem best úr garði það sem við höfum stjórn á hér. Jóhannes segir til dæmis skipta miklu máli hvenær verði opnað á ferðalög frá Bandaríkjunum og Kína en á Schengensvæðið. Stjórnvöld tekja setja fram áallin miðjan janúar hvernig sóttvörnum verði hagað á landamærunum næstu mánuði. En að sögn Jóhannesar vonast ferðaþjónustan til þess að slakað verði á sóttvarnarráðstöfunum þegar bóluefnið berst. Þá fyrst verði hægt að byrja að selja ferðir. Við fáum þetta svolítið skýrt fram núna 15. janúar eins og ríkisstjórnin hefur boðað. Og við náttúrulega vonum bara að svona áföll gangi ekki yfir okkur nema einu sinni á hverjum 100 árum og helst sko sjaldnar. En við munum verða fljóta að vinna okkur upp úr þessu og með fljóta á ég kannski við 3-4 ár ef að við stöndum öll rétt. Og það þýðir það að við verðum komin hér aftur á beinu brautina í svona rólegan og eðlilegan sjálfbæran vöxt á ferðaþjónustunni vonandi svona í kringum 2024. 10.000 flutningabílstjórar eyddu jólunum í bílum sínum við Dóverhöfn í suðausturhluta Bretlands. Þeir gagnrýna stjórnvöld fyrir seinagang í sýnatöku. Dóverhöfnin fylltist af vörubílum sem komast ekki leiðar sinnar síðustu helgi þegar frönsk yfirvöld kynntu strangar ferða og flutningstakmarkanir vegna nýs afbrigðis kórónuveirunnar í Bretlandi. Fjöldi vörubílstjóra hefur þurft að sofa í bílum sínum. We've been here for last 4 nights. We didn't see nobody, we didn't see toilets, we didn't see rubbish bins or nothing. Where do you think we're gonna go? It's disgusting this place now. Frakkar heimiluðu á ný vöruflutninga frá Bretlandi á þriðjudaginn með því skilyrði að bílstjórar eru skimaðir fyrir veirunni. Sýnataka og greining gengu þó hægar en stefnt var að og 10.000 manns þurftu því að eyða jólunum í bílum sínum. We feel we treat it like I don't want to say it on camera. Nobody wants to be 2,000 miles away from home. It's my worst crisis for my life, I think so. I spent with everyone in the road now. 5 days, four night living, sleeping here in the car. My baby waiting in my home. My baby is 5 months. 3,000 manns bíða þess enn að komast til síns heima, en bresk stjórnvöld vonast til þess að umferðin yfir Ermasundið komist í eðlilegt horf í kvöld. Three nights? No. Yeah, Christmas. Yeah. Okay. Merry Christmas. Okay. Áhrifaríkasta lausnin til að verja byggðina á Seyðisfirði fyrir aurskriðum að minnka vatnið sem sest í jarðveginn fyrir ofan bæinn, segir verkfræðingur. Erfitt verði að verjast eins stórri skriðu og fjall 18. desember. Rýming á Seyðisfirði enn í gildi vegna hættu á skriðuföllum úr Botnabrún ofan við syðri hluta bæjarins. Ástandið verður metið aftur á mánudaginn. Fjöldi skriða fjallur Botnabrún í síðustu viku, þar á meðal ein stór skriða á föstudag. Talið að ekki hafi fallið svo stór skriða á Seyðisfirði
í 1000 ár. Síðustu misseri hefur skriðuhættan og hugsanlegar lausnir verið metnar. Vandamálið þarna í botnum og raunar líka upp á þóanum er það að þarna er alveg gríðarlega þykkur massi af setlögum upp á hjallanum sem að blasir við fyrir ofan bæinn. Allur þessi massi, öll botnabrúnin hérna, er að mjaka sér og sílast svona hægt og rólega hérna í áttina bæinn. Og þar leiðandi þá verður brúnin í raun og veru alltaf aðeins brattari og þá er raun og veru eykst á hættan á þessum svona grunnu yfirborðsskriðum eins og við sáum að hluta til í síðustu viku. Og svo endar þetta í þessum stóra atburði á föstudaginn þegar að bara stærsti hlutin af þessari skák hérna milli búðarar og stöðarleggjar raun og veru brotnar niður og kemur hérna og yfir allt þetta svæði hér. Þessar aðstæður skriðuhættu eru einstakar á Íslandi. Það er frekar óvanlegt að byggðin sé sett undir svoleiðis hættu. Ráðherrar fóru til Seyðisfjarðar fyrir jól til þess að berja hamfarirnar augum. Þau lofuðu skjótum aðgerðum. En hvernig má verja byggðina fyrir aurflóðum? Ein af áhrifaríkustu lausnunum er einfaldlega að minnka vatnið sem kemst í jarðveginn. Nú svo öðrulega eru þá einhvers konar dren borlur sem að færu þá inn úr brúnunum hérna og inn í þetta, inn úr farvegur, nú myndi sækja sér satt vatnið hérna undir þetta kerfi. Nú svo eru það þá kerfi sem við þurfum að vera með hérna niðri, sem eru þá þrær, eins og varinn voru komin svona drauga þeirn í kringum búðaranna, og varnagarðar og skurðakerfi sem að taka þessi svona tíðari atbruti. En hvernig er hægt að verja byggðina fyrir stærstu skriðunum? Það mun alltaf verða mjög erfitt, það er bara þannig. Enn liggur ekki fyrir hvar kvikmyndanám á háskólastigi verður kennt en námið á að hefjast næsta haust. 52 kvikmyndagerðamenn hafa skorað á menntamálaráðherra að fela listaháskólanum að sjá námið en rektor kvikmyndaskólan segir sinn skóla betur til þess fallin. Í kvikmyndastefnu stjórnvalda sem menntamálaráðherra kynnti í byrjun október er gert ráð fyrir því að kvikmyndanám á háskólastigi hefjist næsta haust. Það er farið að liggja á þessu og við erum í mjög góðu samstarfi við helstu samstarfsaðila. Og ég hlakka til þess að þetta gangi allt eftir, en ég vil líka taka fram, þetta tekur auðvitað allt sinn tíma. Rektor Listaháskólans segir allt tilbúið af hálfu skólans til að hefja kennslu í greininni þar næsta haust, meðal annars aðgerða á fjárhagsáætlun. Við teljum okkur hafa allan infrastruktúr sem þarf, sem að fylgir háskólakerfinu í heilsinni. Og við erum allan gæðastruktúr sem þarf til þess að reka þetta nám. Okkur skortir náttúrulega fjármagnið og skýr svör frá yfirvöldum hvort að þau ætli sér í þessa framkvæmdið ekki. Rektor Kvikmyndaskóla Íslands býst hins vegar við að greinin verði kennt þar og bendir á tækjakost skólans máli sínu til stuðnings. Þá var skólan að koma sér fyrir í nýju húsnæði við Suðurlandsbraut og er með leigusamning til 20 ára. Við erum bara með allt í starthólunum að hefja háskólanám hér í kvikmyndagerð samt í samvinnu við Háskóla Íslands. Háskóla Íslands býður bara á hliðalínunni eftir að við fáum viðkenningu sem háskóli. Samkvæmt heimildum fréttastofu verður ákvörunum tilhugun námsins tekin á næstu dögum eða vikum en meðal annars kemur til greina að setja námið í útboð. Vilji kvikmyndagerðamanna virðist þó vera nokkuð skýr og sjötta tug þeirra hafa skorað á ráðherra að fela ella á í að sjá námið. Ég tel að Listaháskóli Íslands er mjög vel til þess fallin. Við höfum verið að vinna að því hvernig þetta er framkvæmt út frá lögum opinber innkaup, út frá lögum opinber fjármál. Mér kemur ekkert við hvað LIH er að gera sko, það þarf að búa það allt frá grunni og ef það á að gera það vel þá kostar það bara 100 miljóna og ég veit ekki hvort að þeir peningar séu endilega til núna á þessum tímum. Kvikmyndaskólinn er ekki háskóli og hann er ekki með viðurkenningu á háskólastigi og hefur ekki viðurkenningu á fræðasviði lista til þess að kenna á háskólastigi, þannig að mér setja ekki raunhæf hugmynd. Kvikmyndaskólinn sótti að fá háskóla viðurkenningu hjá mennta- og menningarmálaráðuneytinu í sumar. Óljóst er hversu langan tíma málsmeðferinn tekur og hvort skólinn fái yfir höfuð viðurkenninguna, en gæðaráð háskólanna kemur saman vegna málsins í næsta mánuði. Fríða segir að ákvörunum tilhugun námsins þurfi að liggja fyrir síðasta lagi í byrju næsta mánaðar. Þetta er alveg á síðasta snúning, það er komið að ögur stundu. Nýr eigendur Hjörleifshöfða telja það ekki vandamál að stunda námavinnslu og ferðaþjónustu á sömu jörðinni. Þeir stefna að umfangsmiklum vikur útflutningi en einnig á að byggja víkingaskála landnámsmannsins Hjörleifs.
Hjörleifshöfði var búinn að vera á sölu í 4 ár. Kaupendur eru 3 heimamenn í Mýrdalshreppi á samt þýska fyrirtækinu Steg Power Minerals. Við vorum búin að vinna lengi með þessum aðilum í öðru verkefni sem þar sem við erum að fara að vinna fjörusand og selja í sandblástursand. Og í einni ferðinu þegar þeir eru hérna þá fyrir við bara sýna þeim svæðið og þeir höfðu áhuga á vikri. Við vorum bara að skoða þennan möguleika og hér erum við. Nýjir eigendur áforma útflutning á vikri í stórum stíl en samkvæmt umhverfismati er heimilt að vinna alltaf 200.000 rúmmetra á ári. Það hefur komið ljós að vikurinn er hentar einstaklega vel í hérna íblöndun í sement og við íblönduna þá minkar mikið losun á CO2 frá sementiðnaðunum og við sjáum fram á að þetta getur minka losun jafnvel einhverja miljónir tonna. Áform nýra landeigenda snúa hins vegar að fleiru en námavinnslu. Síðustu ár hefur verið gríðarlegur straumur ferðamanna hingað á jörðina Hjörleifshöfða. Hjörleifshöfðin sjálfur er mikið aðdráttarafl og ekki síður Gígjagjáin eða Jótahellirinn eins og erlendir ferðamenn kalla hana gjarnan og þá með tilvísun í Star Wars myndirnar. Og fleiri staðir á jörðinni eru vinsælir viðkomustaðir. Ég er búin að vera að keyra mikið með túrista hérna inn að Kvöldjökli og önnur fyrirtæki líka. Og við ætlum okkur bara að vinna með þeim aðilum að uppbyggingu. Og við viljum bæta aðgengi hérna að Hjörleifshöfðunum. Ég er að byggja víkingaskála Hjörleifs hérna vestan við fjallið þar sem að Hjörleifur byggði. En er ekkert tvíeggjað að vera með námavinnslu og ferðaþjónustu á sömu jörðin? Nei, við höldum að það getur bara farið nokkuð vel saman því að vikur náman, hún er ekki hérna í kringum Hjörleifshöfða, hún er hérna marga kílómetri burtu. Það er bara á því svæði þar sem að enginn hefur verið að fara og ég held að þetta ekki þurfa að fara nýtt illa saman. Landsmenn sunnan heiða hafa ekki haft ástæðu til að kvarta undan snjóþunga í vetur en margir kættust í gærkvöldi þegar loksins tók að snjóa. Krakkar notuðu tækifæri og fóru út að leika í jólasnjónum í dag. Sum höfðu verið svo heppin að fá sleða í jólagjöf og þá er gott að eiga stóra systur eða bróður til að halda sér í á leiðinni niður háskalegar brekkur. Jólastemmingin náði svo hámarki í Hellisgerði í Hafnarfirði. Og þá passar að huga að veðri, jólasnjórinn fjall víða á suður og vesturlandi. Nóg til að gera alhvíta jörð, en aldrei þessu vant er jörð víða flekkótt eða auð eins og er á Norðurlandi og Austurlandi. Það gengur í stífa norðan átt á morgun og verður mjög byljótt sunnan og vestanlands einkum við fjöll. Frostlaust verður á morgun og víða rigning á láglendi til að byrja með en síðan slydda eða snjókoma seinnipartinn. Úrkomulítið syðra. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. En við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Formaður Framsóknarflokksins segir óheppilegt að Bjarni Benediktsson hafi verið í samkvæmi þar sem sóttvarnarreglur voru brotnar. Píratar krefjast afsagnar og segjast vera tilbúnir að styðja minnihlutastjórn Framsóknar og Vinstri grænna. Bólusetningar gegn COVID-19 hefjast í flestum ríkjum Evrópusambandsins á morgun. 10.000 skömmtum var dreift til landa innan evrópska samstarfsins í dag. 10.000 flutningabílstjórar eyddu jólunum í umferðarteppu við Ermasundið vegna ferða og flutningstakmarkana frakka. Bresk stjórnvöld vonast til að umferðin komist í eðlilegt horf í kvöld. Erfitt verður að búa til mannvirki til að verjast jafn stórri skriðu og fjall á Seyðisfjörð fyrir jól. Vörn byggðarinnar fyrir aurskriðum verður helst náð með því að veita vatni hraðar úr jarðveginum. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í bili, áfram fréttir í útvarpinu næst klukkan 10 og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.